I a tātou e whakatata atu ana ki te 180 tau nō te hainatanga o te Tiriti o Waitangi, ka hoki kōmuri ngā whakaaro ki ngā rangatira Māori i wero i te Karauna kia tika ai te aro atu ki ngā mātāpono o te Tiriti. I tēnei wāhanga motuhake o Rangatiratanga, ka titiro whakamuri ki te tau 2011. The one responsible for taking our lands and killing many, many of our rangatahi. I rangona whānuitia ai te matekiri o ngā tungāne pōpata nā te hua kore o ngā oati a te kāwanatanga. Kia hakamōhio atu ai ki a ia, ko ia te tangata i tāhae toku nei whenua kei Māhiatai, ko hia anō Te, te, te tangata i tāhaengia tō tātou nei takutai moana, ā, tō tātou nei whenua katoa. I think you're gonna go in there, mate. Are you gonna go in there? What? Hey, not going in there, mate. I don't think the Māori Party's gonna help you, bro. Ko ia te tangata me whawhai mātou ki a ia. Me whawhai mātou ki a ia me tōna nei pāremata, ā, rātou katoa, ā, e tāhaengia i ō tātou nei whenua. He is the enemy whānau! The enemy is amongst us! E tautoko ana koe i ngā tohu a Wikihana i te rā nei? Tautoko ana au i tōna kaha, i tōna whakapono, i tōna aroha ki tō tātou ao Māori. Ko wai te tangata hei whakakāhoretia i aua aroha? I tūmeke katoa te hunga pāpāho ki te tono 1,000 tāra a te marae o Te Tī kia whakaahua, kia whakahaere uiui hoki i runga i te marae. He mahi nui ki te whāngai i te tini me te mano e eke mai ana. He mahi nui ki te whakatikatika i te marae ina, ina, ina mutu ake te, ina mutu ake te rā o Waitangi. Ko ngā paruparu, ko ngā, wērā mea katoa ko mātou anō te kai whaka, whakatau. Hei tā te hunga pāpāho auraki he mahi kaikiri, he whakatumatuma hoki te mahi a ngā taratī o te marae. Na ko ratou he rōpū kē. Na ko the trustees e tū ana, e tika ana. Engari ko tēnei he rōpū mea na radicals. E hoa, ka nui taku hoha. E anau ki te, ki te hoki ki te kainga, ki te kura ratou matenga. Ehara tēnei i te mahi kaikiri, e tēnei 1,000 pūtea e haere ana ki, e whakatauhia ana ki runga i ngā pouaka hakaata Māori tae atu ki runga i ngā pouaka hakaata Pākehā. Koinei hoki te tau i rere ai ngā kōhimuhimu, i hiahia ngā taratī o te tī ki te pana i te amorangi i a Tite Whai Harawira i tōna tūranga hai kaiārahi i ngā kaitōrangapū.